Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sudahkah? Ayat berapa? Sawi jadi lain. Namanya? Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, khatamallah lah. Apa? Ayat 9 toh. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wa minan nas, dan sebahagian manusia, man ada orang, yaqulu yang berkata, amanna billahi beriman kami dengan Allah, wal yaumil akhiri dan hari akhir, maksudnya hari kiamat. Ai yaumil qiyamati, hari kiamat. Hari akhir itu hari kiamat. Hari kiamat dingarani hari akhir, li'annahu, karena bahwasanya hari kiamat itu akhirul ayyami, akhir segala hari. Akhir segala hari. Karena hari kiamat itu merupakan akhir segala hari, maka hari kiamat itu disebut dalam Al-Quran yaumil akhir. Ada sebahagian orang nang dimuntong berkata kami beriman dengan Allah dan hari akhir. Wa ma hum bimu'minin. Wa ma hum, dan tidaklah mereka bimu'minin, dengan beriman. Muntong haja bepadah beriman, tapi hati kada. Muntong haja bepadah beriman, tapi kalakuan kadada menunjukkan sebagai orang nang beriman dengan Allah dan hari akhir. Orang-orang buju beriman lawan Allah, takutan maksiat, takutan menggawi dosa. Amun orang-orang beriman lawan hari kiamat, percaya jagaran apa-apa nang digawinya di dunia nang ini, kaina hari kiamat ada balasannya. Percaya bahwa hari kiamat itu hari pembalasan segala amal perbuatan. Maka orang beriman lawan hari akhirat itu, beriman lawan hari kiamat itu kada jagaran wani maksiat, kada jagaran wani menggawi dosa. Nah, jadi kita nih kebanyakan beriman dimuntong aja, beriman dimuntong aja kayak kita nih. Kelakuan jauh daripada menunjukkan sebagai orang beriman. Nah itu Tuhan mengatakan sudah. Allah Ta'ala mengatakan kayak itu sudah. Ru'ya, dipelihara, fihi, pada ayat tersebut. Ini masalah kalimat pulang nenena. Ru'ya, dipelihara, fihi, pada firman Tuhan di atas, wa minan nasi man yaqulu,
Napa nang dipelihara? Makna man, akan makna man. Akan makna man. Nang mana nang firman Tuhan nang wa ma hum bimu'minin. Nah, kalimat wa ma hum bimu'minin itu ru'ya, dipelihara fihi, pada kalimat wa ma hum bimu'minin. Itu makna man, makna dari kalimat man. Nang wa minan nasi man, diciriin itu, diciriin jadi pinandu. Man itu maknanya jamak, walaupun lafaznya mufrad. Man itu orang, kan lafaznya mufrad, tapi ngaran orang tuh umum, lalu jamak banyak. Man itu orang, man yaqulu ada orang. Nah, orang itu lafaznya mufrad, tapi maknanya jamak. Kenapa? Karena man itu umum, lalu orang ya, orang tuh lalu umum banyak, lalu tuh si ikam orang tuh orang tuh orang tuh orang tuh orang, lalu umum lalu banyak artinya. Nah, jadi pada ayat ini wa mahum bimu'minin, tidaklah mereka tuh damirnya kembali ke mana? Kepada man yaqulu. Wa mahum, tidaklah mereka siapa? Mereka nang man yaqulu, mereka orang nang mengata kepada beriman tadi. Mati begemat om baca nih mungkin nang kelas 4, kelas 5, kelas 6 mungkin ada lagi ada. Wa minan wa mahum, tidaklah mereka itu kembali damir ke mana? Kepada man yaqulu. Mereka siapa aja? Nah, mereka nang berucap kami beriman. Kenapa? Hum itu jamak. Kenapa kembali damir kepada man yaqulu? Nah, itu nang diitibar makna daripada man itu. Man itu jadi kembali kepada makna man. Man itu secara maknanya itu jamak karena umum. Wa fi dhamir yaqulu, dan pada dhamir yaqulu nang dipelihara lafzuha, lafaz daripada man. Nah, wa minan nasi man yaqulu, sebahagian manusia, man ada orang, yaqulu yang berkata, dia kan ada dalam yaqulu ada damir huwa, kan huwa itu mufrad. Yaqulu yang berkata, dia ini kembali ke mana? Kembali kepada man pulang. Kenapa? Itu lafaznya secara lafaz, secara zahir man itu memang mufrad, maka damir yaqulu nang huwa itu kembali kepada man. Ada nang sesudahnya wa ma hum bimu'minin, hum itu jamak, kembalinya ke mana? Hum itu kembali kepada makna daripada man. Nah, itu hibatnya bahasa Arab nih. Wa minan nasi man yaqulu, dalam yaqulu ada damir huwa kembali kepada lafaz man. Wa ma hum bimu'minin, hum itu jamak kembali kepada makna man. Nah, itu. Itu ilmu tak dipahami nih tak. Dalam Al-Quran ini banyak rahasia-rahasia daripada katanya, belum rahasia-rahasia daripada maknanya. Mati buah nikam ini cagaran belajaran nenek.
di kelas tetap pelajaran sekira tamat, amun pelajaran diakuni lambat tamat. Jika ada nukar pada Nabi Hikam duit, jangan sayang di duit untuk nukar kitab. Apalagi cegaran belajaran juga. Ini pak wajib nih. Kelas 3 belajaran kalau sudah. Cuma aku nih kan kalau di kelas tuh sistem capat membaca karena harus tamat. Jadi kata kau apa? Nah kayak dia aku begamat ini harus laju di kelas tuh. Jadi jangan sampai kita nangkaya orang-orang nang bersifat ini sifat orang-orang munafik. Dimuntung aja bepada beriman tapi hati mendustakan. Apalagi kalau ungkapan itu kepada Allah. Waktu sembahyang malah kita waktu sembahyang wajah tu aku hadapkan wajhiya wajahku hatiku wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Bujurlah itu bujur bersuara itu. Wajjahtu wajhi, aku hadapkan wajahku, maksudnya hatiku. Lilladzi fataras samawati wal arda, bagi zat Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Nah waktu bersuara itu bujur-bujur hati kita menghadap ke Allah. Saya kira paling tidak waktu kita mengatakan itu barang kita kada termasuk golongan orang yang pendusta. Golongan orang nang bakar ramput sekadar dimuntung aja bapadah menghadap Allah, tapi kenyataannya hati pikiran kesana kemari. Yukhadi'una Allah walladzina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Yukhadi'una Allah, menipu mereka akan Allah. Jadi orang-orang munafik itu menipu Allah. Artinya hendak menipu Allah. Sangkaan mereka Allah kada tahukah? Allah Ta'ala itu kada data hijab, kada data dinding makhluk lawan sidin. Yukhadi'una Allah, menipu daya mereka akan Allah. Walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman. Bi'izhari khilafi ma abtanuhu minal kufri. Bi'izhari, dengan menampakkan. Khilafi ma abtanuhu, menyalahi sesuatu yang mereka sembunyikan akan itu sesuatu minal kufri, daripada kekafiran. Liyadfa'u, agar menolak mereka, anhum, daripada mereka, ahkamahu, akan hukum-hukum kufur, ad-dunyawiyata, yang benisbah ke duniaan.
Liyadfa'u, agar menolak mereka, anhum, dari diri mereka, ahkamahu, hukum-hukum kafir, ad-dunyawiyata, yang benisbah ke duniaan. Paham lagi kan? Maksudnya orang-orang munafik itu mereka bepada beriman di muntong. Padahal hati mereka kada beriman, hati mereka itu kada percaya lawan Allah dan Rasulullah, tapi di muntong aja bepada beriman. Saya kira mereka itu kada bayar pajak. Kada bayar pajak. Hukum orang nang bagana di negara kaum muslimin, apabila mereka itu kafir zimmi, artinya kada Islam, itu setiap tahun wajib bayar pajak. Nah, untuk menghindari bayar pajak itu, lalu sebagian orang kafir, orang Yahudi, ada nang bepadah beriman lawan Allah dan Rasul, padahal hati kada beriman sama sekali. Wa ma yukhadi'una illa anfusahum, dan tidaklah menipu daya mereka illa anfusahum, kecuali diri mereka sendiri. Li'anna wabala khida'ihim, karena akibat tipu daya mereka, raji'un, kembali, itu akibat raji'un, kembali, ilaihim, kepada mereka sendiri. Fayabtadihun, maka tasupani mereka, malu mereka, fid dunya, di dunia, bittila'illahi, dengan memberitahu Allah, nabiyahu, akan nabinya, ala ma abtanuhu, atas sesuatu yang mereka sembunyikan akan sesuatu itu. Wa yu'aqabun, dan disiksa mereka, fil akhirati, di akhirat kaina, atas kekafiran mereka itu. Wa ma yash'urun, dan tidaklah mengetahui mereka. Yash'urun maknanya wa ma ya'lamun, tidaklah mengetahui mereka, khida'ahum, akan tipu daya mereka, li anfusihim, bagi diri mereka. Nah, itu mereka ada sadar bahwa tipu daya mereka itu kembali ke diri mereka seorang juga. Wal mukhada'atu, bermula kalimat mukhada'ah huna di ayat ini, min wahidin, daripada satu sisi saja. Kalau asal bila kalimat fa'ala yufa'ilu mufa'alatan, ini ilmu lah, mudahina. Itu segera kam daraba yudaribu mudarabatan, fa'ala yufa'ilu mufa'alatan, khada'a yukhadi'u mukhada'atan. Itu asal maknanya ini berlaku nenek itu untuk dari dua sisi. Daraba zaidun bakra, memukul oleh Zaid akan bakar. Itu jadi nang memukul tuh Zaid aja lawan si bakar. Bakar tuh dipukulinya oleh si Zaid. Itu kalau daraba biasa. Kalau daraba Zaidun bakra, memukul oleh si Zaid akan bakar. Nang memukul siapa? Zaid. Bakar nang dipukul. Tapi kalau tambahi kalimat daraba Zaidun bakra, itu dari dua sisi. Zaid memukul bakar, bakar memukul Zaid. Itu makna daripada bertambah timbangan itu. Artinya apa? Saling. Nah, saling. Daraba Zaidun bakra, saling memukul oleh Zaid akan si bakar. Zaid memukul bakar, bakar memukul Zaid. Nah, jadi itu. Jadi setiap artinya tambahan daripada PL itu ada maknanya, ada sembarangan kada. Daraba yadribu darban fahuwa darib wa dzaka madrubun idrib.
Beda lawan daraba yudaribu mudarabatan bahwa mudaribun wa dzaka mudarabun. Lain lawan daraba yudribu darban. Daraba yudaribu mudarabatan. Bila nangka itu tuh apa? Saling memukul. Itu makna asal kayak itu. Makna asal kayak itu. Nah, jadi kalau khada'a di sini Pak, khada'a ini di sini dipadahi dahulu penafsir wal mukhada'atu bermula kalimat mukhada'ah. Di sini di ayat ini min wahidin daripada satu sisi saja. Khusus di ayat ini kalimat mukhada'ah nang diambil daripada mufa'alah nang seharusnya dari dua sisi. Saling artinya saling. Nah, khusus di ayat ini min wahidin daripada satu sisi saja. Yukhadi'unallah. Kada boleh arti saling menipu mereka akan Allah. Kada mau. Berarti Allah menipu orang munafik menipu akan Allah. Kayak itulah. Allah Ta'ala mustahil menipu hambanya. Ka seperti itu contoh. Ka seperti kalimat aqabtul lissa. Menyiksa aku akan pencuri. Mahukum aku akan pencuri. Mahukum aku akan pencuri. Kada mau artinya di situ tak orang Arab ada menyebut aqabtul lissa. Mahukum aku akan pencuri. Kada mau saling menghukum aku akan pencuri. Nah, kada mau itu. Jadi ada aja contohnya di kalam orang Arab nang kalimat nang mufa'alah itu untuk satu sisi saja, untuk satu sisi, bukan dari dua sisi. Tapi memang asalnya kalimat mufa'alah itu untuk dua sisi dan itu berlaku semuaan kecuali pada keadaan-keadaan tertentu seperti contoh aqabtul lissa. Itu kada mau arti saling menghukum aku akan pencuri. Artinya aku menghukum pencuri, pencuri menghukum aku. Kada mau itu. Di sini dari satu sisi saja aku nang menghukum pencuri. Aqabtul lissa. Menghukum aku akan pencuri. Ya, itu. Wa dzikrullahi menyebut Allah fiha pada mukhada'ah itu tahsinun membaguskan kalam. Membaguskan kalam. Artinya apa? Orang-orang munafik itu kan mereka niat bukan menipu Allah, tapi mereka menipu Rasulullah, menipu orang-orang beriman dengan bepadah masuk Islam. Dengan bepadah masuk Islam. Kan orang-orang munafik itu bepadah beriman lawan siapa? Lawan Rasulullah. Lawan siapa? Lawan orang-orang beriman. Padahal hatinya kada beriman. Nah, ketika menipu Rasulullah, menipu orang-orang beriman, hakikatnya mereka menipu Allah. Hakikatnya mereka hendak menipu daya Allah. Nah, lalu Allah disebut di kalimat itu. Jangan gampang-gampang artian orang-orang beriman nih. Jangan macam-macam artinya orang-orang beriman nih. Contoh orang-orang munafik. Ketika mereka hendak menipu orang-orang beriman, hakikatnya mereka menipu Allah. Mati di Quran, yukhadi'unallaha walladzina amanu. Yukhadi'unallah
menipu mereka akan Allah. Kenapa mereka menipu Allah? Kawagarang mereka menipu Allah kada kawa. Tapi walladzina amanu, orang-orang beriman nang mereka tipu. Kada gampang nang ditipu orang-orang beriman, hakikatnya menipu Allah Subhanahu wa taala. Itu menunjukkan betapa mulianya kedudukan orang-orang beriman di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa bi qiraatin, pada qiraat lain, wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Jadi di qiraat lain itu wa ma yakhda'un bacanya. Dasar khada'a yakhda'u. Kalau di sini khada'a yukhadi'u. Kan artinya jadi kan jangan takajud kayaknya ada di bacaan orang. Kalau bacaan kita kan yukhadi'unallaha walladzina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ada orang membaca yukhadi'unallaha walladzina amanu wa ma yakhda'un illa anfusahum wa ma yash'urun. Nah, itu. Jadi yang menikam tahun itu sekira jangan cepat maitirat orang, jangan cepat menyalahkan orang, jangan cepat memburukakan orang. Bila napa-napa nang kita dengar ni anggap kita kada tahu, kada sampai ilmunya lagi. Lalu kada cepat maitirat. Ada orang mendengar, ada kita mendengar orang membaca wadduhi wallaili idza saji ma waddaka rabbuka wa ma qala. Namun kita kada ahli qiraat, jangan hendak menyalahkan di orang, ada bacaan orang kayak itu. Fi qulubihim maradun, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi. Nuqtatun azimatun, ini satu faedah yang besar. An Tsabitin radhiyallahu anhu, daripada Tsabit radhiyallahu anhu, annahu qala, bahwasanya Sidin berkata, kana abi, adalah abahku, ujar Tsabit, minal qawamin, daripada orang-orang yang bangun, lillah, bagi Allah, fi sawadil laili, pada gelapnya malam. Abahku itu termasuk orang yang panahajud, tengah malam orangnya mengguring, bangun Sidin beribadat. Qala, berkata abahku, ujar abah, ra'aitu dzata lailatin, melihat aku suatu malam, fi manami, dalam guringku, imra'atan, seorang cewek, la tushbihun nisaa, yang tidak mahirip akan bini-bini nang ada nenek. Aku ada melihat bini-bini waktu guring nang kada ada hiripannya, kada ada sasamaannya di dunia nenek. Faqultu laha, aku bertanya bagi si bini-bini itu, man anti, siapa engkau? Faqalat, maka berkata bini-bini itu, haura'u, bidadari, amatullahi, budak Allah. Bidadari yang merupakan amatullah, budak perempuan bagi Allah. Faqultu laha, maka ku kata bagi si bidadari itu, zawwijini nafsaki, kawin oleh engkau akan aku, nafsaki, akan diri kamu. Ikam kawin aja lawan diaku kayak apa? Ujar si abahnya Tsabit nih, ikam akulah jadi biniku.
Faqalat, maka berkata si bidadari, ihtibni, bepara pian. Para artinya lamar oleh pian. Ihtibni, lamar oleh pian akan ulun. Min indi rabbika, dari sisi Tuhan engkau. Pian tuh bepara lawan Tuhan, minta ulun jadi bini pian. Oh, apa aja bidanya kada menolak kadainya. Ayuha aja bidadari pian hendak belaki bebini ulun, bepara pian lawan Tuhan. Wa amhirni, dan beri mahar akan ulun. Wa amhirni, beri mahar akan ulun. Bila pian bebini ulun, bepara pian lawan Tuhan. Lawan ulun beri maharnya. Fakultu, maka ku kata, wa ma mahruki, apa mahar engkau? Mahar ikam apa? Jujuran ikam napa? Motor kah? Honda Jazz kah? Innova kah? Alphard kah? Maharnya napa? Wa ma mahruki, mahar engkau apa? Faqalat, maka berkata si bidadari, mahar ulun tulut tahajudi, lawas tahajud. Masya Allah, itu aja maharnya. Jadi ikam bila ikam tahajud, sikong bidadari. Kamu bila panah hajud sabat malam banyak tupang bidadari bisi bini kamu kena bidadari. Jadi orang panah hajud itu banyak bisi bini kena. Tahan benar. Wa ansyadu, mereka bersair fil makna, pada ini makna. Ya talibal hawra'i fi khidriha, wahai penuntut bidadari, wahai pecinta bidadari, fi khidriha, pada kalambunya. Orang nang menuntut bidadari, orang nang mahandaki bidadari pada kalambunya. Wa taliban dzaka ala qadriha, dan menuntut bidadari atas kemuliaannya. Inhid, bangunlah kamu, bijiddin, dengan sungguh, la takun waniya, janganlah kamu balalakun. Wajahidin nafsa, berjihadlah, wajahid, perangi oleh kamu, an nafsa, akan nafsu nang kolir nih. Nafsu nang kolir nih diperangi, dikarasi. Wajahidin nafsa, perangi oleh kamu akan nafsu. Ala sabriha, atas sabar lawan si nafsu. Atas sabar kita. Nafsu nih kayak apa? Sabar dalam, ikam kayak menuntut ilmu nih. Bila kada sabar, kada kawan nih memerangi nafsu kita nih. Nafsu kita kulir belajar, kehendak nafsu kita nih guringan aja saben besukan, ya kada? Saben besukan guringan aja, perangi kehendak nafsu tuh. Sabar ya dahulu ikam menuntut ilmu kayak ini nih. Belepah dahulu lapah. Wajani bin nasa, jauhi manusia. Wajanib, jauhi oleh kamu an-nasa, akan manusia. Manusia nang kada membawa kepada kebaikan, manusia nang membawa kepada keburukan, jauhi. Kakawanan nang kada maulah kita baik, jauhi. Warfudhum, hindari mereka, jauhi dan hindari. Waltazimil wahdata, lazimi oleh kamu akan bersendirian. Fi waqriha, pada sangkarnya. Waqum idzal lailu bada wajhuhu, bangun. Waqum, bangun oleh kamu. Idzal lailu, apabila malam, bada wajhahu, menampakkan akan wajahnya. Ini bahasa kinayah ini. Waqum, bangun oleh engkau, idzal lailu, apabila malam, bada wajhahu, menampakkan wajahnya. Kalau malam sudah berhadap, bangun. Wasum nahara, puasa di siang harinya. Fahuwa,
maka itu puasa, itu bangun malam, itu puasa min mahriha daripada mahar bidadari, min mahriha daripada maharnya hauratu bidadari. Falau ra'at aynaka iqbalaha, jikalau melihat dua mata engkau iqbalaha akan berhadapnya bidadari, waqad badat rummanata sadriha, waqad badat dikacarinya kita nenek. Falau ra'at aynaka, jikalau melihat dua mata engkau iqbalaha akan berhadapnya bidadari, waqad badat sungguh mencungol rummanata sadriha akan dua buah delima nang ada di dadanya. Itu buah dada, buah delima. Buah delima itu ganal. Gitu. Dikacarinya ikam. Wahia tumashi baina atrabiha, dan dia bidadari itu tumashi berjalan balenggak-lenggok baina atrabiha antara di Quran itu uruban atraba. Atrab ada di sana. Wahia itu bidadari tumashi berjalan baina atrabiha antara kakawanannya, sepadan-sepadannya. Bidadari itu di kamus atrab itu sepadan. Artinya apa? Kakawanannya nya kada sikong. Nya begelumuk orang. Nya kada seikong mau bidadari ini banyak seikong dada bini seikong di surga tuh. Atrab tu sepadan-sepadannya, sasamaan, sapa kawanannya, nah bahasa kita sapa kawanannya. Wa iqduha kakalung-kakalungnya yashruqu bersinar binahriha pada lehernya. Kakalungnya tuh bersinar mencarunong pada lehernya. Kada kakalungnya, kada lehernya nito baju bidadari itu kada nang lilip anu katanya di surga tuh segan lakinya paribusnya beti lanjang jadi hajanya menghadapi laki ini tuh bersabar satu mat aja ikam. Kita ini bersabar satu mata. Bila orang beriman nih mati surga betamom bidadari. Jangan tapi hendak. Ikam seandainya melihat bidadari laha nafi nafsika niscaya hinaklah fi nafsika pada hati engkau. Hadzal ladzi tarahu, ini yang engkau lihat di dunyaka pada dunia engkau. Dunia ini hina sudah, kada ada berharga lagi, kada ada artinya lagi. Min mahriha daripada maharnya bidadari itu.
Artinya beramal, baru jadi inting, jadi mudah. Karena sesuai aja karena dibanding lawan ganjarannya, ganjaran berupa bidadari itu. Wa alam anna wajhal hasri fi arkanil islamil khamsatil madhkur fil hadis. Ketahuilah bahwa rupa pembatasan pada rukun Islam yang 5 yang disebutkan pada ini hadis, annal ibadata, bahwa ibadah imma qauliyatun, ada kalanya ucapan, wahia itu ibadah nang qauliyah ucapan, asyhadatu syahadat. Syahadat kan masih diucapkan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Au ghairu qauliyatin, atau bukan ucapan. Nah, nang bukan ucapan itu terbagi pulang, wahia itu nang bukan ucapan, imma tarkun, ada kalanya meninggalkan. Wahwa itu tarak, meninggalkan, as-saumu, puasa. Puasa itu ibadah tarak. Tarak itu meninggalkan makan, meninggalkan minum, meninggalkan bersetubuh lawan bini. Au fi'lun, atau perbuatan, wahwa itu fi'il, imma badaniyun, ada kalanya badan. Wahwa itu ibadah badaniyah, ibadah badan, as-salatu, puasa. Puasa itu ibadah badan, semuaan anggota tubuh kita bergerak. Wahwa itu as-salah. Atau maliyun, ibadah harta. Maliyun, ibadah yang bernisbah kepada harta. Wahwa az-zakatu, zakat. Zakat itu ibadah nang harta. Atau murakkabun minhuma, disusun dari keduanya. Ada ibadah badaniyah, ada ibadah harta, tercampur keduanya. Wahwa al-hajju, bahaji itu. Bahaji itu luan duit-duitnya, menyatur. Seorang tuhuk mengumpulkan saturakan ke haji. Nah, nita mbah turaknya tulak haji, awak uyuh pulang tulak haji itu. Tulak haji itu apa? Tawaf, sa'i, jamratul aqabah, jamratul ula, macam-macam. Pain kila, maka jika dikatakan 5, lam yudhkar ma'al khamsi al jihadu, 5, kenapa? Lam yudhkar, tidak disebut, ma'al khamsi, beserta rukun Islam nang 5, al jihadu, jihad. Nah, fal jawabu, jawabannya, annahu, bahwasanya, lam yakun fardun, tidaklah jihad itu fardu asal. Au kana fardu, atau fardunya itu fardhu kifayatin, fardu kifayah. Fardu kifayah aja bebinian kan gak ada wajib jihad berperang. Cukup lalakian aja berjihad. Amun nang rukun Islam nang 5 itu semuaan wajib. Bersahadat, sembahyang, puasa, berzakat, berhaji itu semuaan wajib bagi bini-bini, bagi lalakian. Amun jihad bang, lalakian aja nang wajib. Bini-bini gak ada wajib berperang dah. Karena itu fardu kifayah aja. Bikhilafil khamsi, bersalahan dengan nang 5 macam tidak. Sahadat, puasa, zakat, haji, sembahyang itu. Fa innaha faradu a'yanin, maka itu fardu ain hukumnya. Nah, fahadhi arkanul Islam, inilah rukun Islam nang 5. Sahadat, sembahyang, puasa, berzakat, berhaji. Khatimatul majlis, wallahu a'lam. 2 pak aja nah, santriwati hendak liburan. Al-Fatihah.